Ajoy Teron ahin pen pherangke amei kangnipon. Lakha 22 Sarupathar MAC constituency keparlo Japralangso Tin Bosti Bura Teron arong amekar Ajoy Teron lapen rong asar Longki Teron atum chelangsi pherangke amei ingnipon. Jasemet pet India sorkar pen kepaklangpon i-scheme haihui ration card, Orunodoi lapen PMAY-G ahemso nonputa kelongdundedet ajok ningduksi lamthe chepaklangpon. Hanjanglangso pen Rajib Teronpi report, Malong News. Nang ayor ason. Si chini vangve asonsi alangtum neliphan masa, masa bang along dam masa alu, nang ration card long ma kok, long ar mangkok, ration card ta avelo. Ela pen Orunodoi chelongle, si nelitum bang ason bang pin nelitum ene si kedo. Si non are kelongji aphan nangtum akethek akiri atum nangtum si than nangpo, nangmum nangpo, po neli rong asar po neliphan manpeng po achar pensi manpeng nangpijot. Lasi non abangke neli EM along hesa chidampo pusi matha. Pi apotsi nelitum arong ba neliphan aman nangpi, rong asar pu nangpijot. Te ration card ta ave, Orunodoi ta ave, ason ason ta neli longde. Apotsi non kelongji aphan, lasi alangtum pherangke atum kevangsi neli laso alam kejaidun ba kethandun. Tangte nangli ke labangso arong asar iklo ke di, nangli men chethan ikji ma? Neli men abang Longki Teron. Tangte, neli men abang. Tangte nangli rong me lang lapuson kachingthur abar sai longdunlo ma? Me lang, me kedo. Lang abang ta non kejun vok po lang abang adu. Lapen neliphan nangkanghon pen pu avedet, nangrap avedet. Kedam kevang kacheleng atovar mesen do ma? Ali puduli jok ta ave. La along soro pen par ta ave, lake jokot si, jokot ta kali. La Sangma si la pi, nangkepi. Laso angbong along hemso komane long abang ason do ma? Hemso ta ave. Hemso ke neliphan aphrang amen do pusi pu. Neli amen nangthanpon. Bas. Si, la hemso ta ave. Hemso neliphan nangpi nangpo rong asar po, hongphala ta nangpi nangji. Tangte nangli rong don aphai nangli si chini ma? Chini. 59. Tangte 59 angbong pen hemso don ko-an longdun iklo? Pining kelong abang ke don ve. Kedamtang asengkan pen non hisap et don ko-an do ikji? Non la-an ve lang ti, 59 ve lang. Adon abang ke. Hecha hemso kelong abang ke pining ke Kanya Timung pu. La Kanya Timung edon ve. Kedamtang asengkan ta lapuson hemso kelongdun do ma? Ave. Adoi pen ration card abang a process abang nangdote neli tame chongdak chot dukdet amonit po neli ta kesung thektiklo. Lasi pini abang ke pherangke amei sitame neli paningding dor ba ekdom ning ta keduklo. Lasi neli sitame ning ke-oi pen ajatsi neli la pherangke amei sitame neli phat nangkoklo. Si jasemet pet ke Karbi Anglong dak det pu kalilo. Te nanglitum ta chini sitame kosonson le. Ta non an sitame laso abang akam ke plengpledet si asonsi neli theklonglo. Ning ke-oi ta dolo neli. Ne pherangke amei sitame ne phat phe pu sitame phat nangkoklo neli ta ning chepaningding dorsi neli pherangke amei phat nangkoklo lasi. Nangrapji nangrapri ke nanglitum anvetlo. Pen jasemet pet ke la neli kachinghon ne. CM Tuliram Ronghang aphansi neli choningri padolo. Si neli keduk thektiklo, ekdom hajira chongdat chongdat sitame neli dordedetlo, sang han chunam sitame dor-un-edetlo. Ako neli sitame ne ningkan 7 bosor lo ne vote kejoklo. Lapen government ateng pen neli kapholodun sitame neli 7 bosor lo, pen kam cherapdun sitame dolo, cherapdunbomlo. Non neli ke BJP along youth nathu secretary asi halaso non MDC election sitame dodunlo. Lasi neli tame non abang ke ning ke-oi pen ajat si neli pherangke amei phatdetlo. Lasi kadokave atum nangchedondunde ta dokok athek tame neli kesung thektik alam si neli pherangke amei sitame phatdetlo. Lalo. Alam abang ke lasi nangrap vek tha.